Nandi mu pandule sho mweya mpano nena, mwa kwatelwa aaniifo noshigwana ashihe, sho mweya mpano nena opo tu shilipalekeleni kutya shono hashi pulwa komithigululwakalo nokomiya dhOndonga osha gwanithwa po. Petameko lino onda hala okupandula Kalunga sho a li a wilike okuza ngaa koomvula ndhono mu uvite tadhi popiwa ngaye ndeya melelo sigo okoomvula ndhono mu uvite tadhi popiwa puna eundulathano sigo okonena ndji. A kala nokuwilika ndje nokutsa ndje omukumo paendjodhi nopamukumo nokupenduka ndi na oonkondo omasiku gandje agehe sigo okonena ndji. Onde mu pandula nondi mu shi nonde mu simaneka nondu uvite kutya aluhe omushitwa gwaKalunga ngele to hulu kevi oye ashike wu na oku ka hulila puye. Onde mu simaneka nondi itaala okwa talitha ndje iinima iinene mepipi lyandje lyuugundjuka, ashike mbyoka itayi kutha ndje poompadhi dhe, opo tandi kala sigo okesiku ndyoka ta pe ndje egongamwele li na omayego, olyo ndi kale te wilike nalyo. Eh, onda mono oshigwana sha ligola, yamwe otaya yolo sho kwali iinakugwanithwa yomithigululwakalo niidhila yOndonga tayi gwanithwa po mpa. Yamwe oya olo, yamwe ya hakele sho nda pewa egonga mpano. Aye, egonga inandi li pelwa lyokutsa omuntu. Onde li pewa ashike shaashi omukulu gwonale ota ti, Mbonzi nande ita lyana, na kale ngee nongona. Onda pewa onkutuwa, nda zalekwa oonkondo dhoshilongo shOndonga, ashike itashi ti ndi dhi ikuthile ongaayike. Oonkondo dhomOndonga odhi na mbono haya longwa nawo nohaye dhi upike e taye dhi konakona, dho tadhi vulu ihe okwiithanwa kutya otadhi longo na odhi li oonkondo dha za mokana komukwaniilwa. Onda pewa ondhikwa ndi mu kwiinine Aandonga amuhe. Ndi wete nda pumbwa okweendulula po mpa. Onda pewa ondhikwa ndi mu kwiinine Aandonga amuhe. Onda hala mu pwaakenene nawa naasho nde endulula po onda hala kehe gumwe wu li mpa nena naangu kehe po mpa ta ka pwaakena moofunguna a kale e shi uva ko noku shi shi nawa. Sho nda pewa ondhikwa mpano, Inandi uva po nande ewi lyasha lyagumwe ta ti, Wu ka kwiinine yamwe aawanawa nenge aawinayi, ngweye to thigi po yamwe. Nda zimine, onda taamba nomaako gaali ondhikwa ndjino, mono nda kumagidhwa koyendji ya popi mpano ngaashi unene minista gwetu kwe shi popi, naangu a li ta zaleke ndje okwa ti kutya uunona wumwe otawu ke ku kokota pombunda. Kashi shi oshipe kungawo, onde shi mona aakulukadhi Taa hanyuka, nge ya kwiinine uunona aluhe shaa ka mena omayego oke na okulumata. Ashike shi nda hala ndi mu lombwele oshino kutya Aandonga shono sha li she ende po nosha li she mu vundakanitha nosha li she eta mu kale itaamu longele kumwe noshe etitha mu topoke moongundu mbali kashi po we. Okuza nena ndjino nda zalekwa ondhikwa ndjino ndi mu kwiinina amuhe, otandi ka kwiinina kehe gumwe wu shi wa li to ti oku li kombinga ndji, to ka adha nde mu tonyena mondhikwa ngaa ndji yoye ndji. Oyeni naye, kayi shi yoye ongoye ayike. Sho osho wu wete nde endulile mo kutya kaleni mu shi shi, etaambo lyandje lyondhikwa ote kwiinine kehe gumwe. Omolwashike? Omolwashono nda hala tu dhiminathanii po, tatu dhimbweni, naaluhe mpono mu li, inamu dhimbwa okukala tamu yolo. Oshoka ngele owu li pokuma to yolo, nena otashi ulike kutya owu na ombili nowa dhimina po ngu e li pooha nangoye. Onena otatu yeleke mokwiitala nonakuziwa, oshi li oshinakugwanithwa oshidhigu komukwaniilwa omugundjuka ngaashi ngame. Ashike itandi shi tila oshoka monkalamwenyo yandje onda mwene kayamukulwa, ngaye onda mwene osimu mokana. Nda mwene kayamukulwa, ngaye onda mwene osimu mokana. Ngiika yakwetu oyendji mba twa piti nayo mouniversity yomoNangundo, shono nda popi oyu uvite kutya onda popi shike. Otwa pita mo tundji naNangombe ngwa ali mpano omouniversity yomoNangundu aza mono twali tuna ala profesa gumwe na lecture ngwe omutiyali gwa profesa oye he tu umbu ngaashi mbama mwali mu uvite ta popi mpano ye te tu longo nkene omulumentu wu na okukala mokati kaalumentu aakweni. Ye lecture ta longo wo aakadhona nkene ye na okukala mokati kaakadhona aakwawo ngaashi oshindondola ngumwa mwene ta popi mpano oohapu dha pyokoka moshindonga. Omouniversity yetu a zi. Onena okuyeleka nee nomathimbo ga piti oshinima tashi vulu okwiitaalwa ko ngu uvite ethimbo lya nanena. Ethimbo lya nanena oli na unene iinanena oyindji, nethimbo ndyono twa zi oli na iikulunima oyindji mbyono tayi pumbwa natango okulongithwa, ashike otandi pumbwa mpono ne aakuluntu yomOndonga, uuna mbyono yonkulu yonale nenge yoohedhi dhookuku tayi ya mo, ne mu ye mo, Ngame tandi mu pwaakene. Nuuna mbyono yoshinanena tayi ya mo, ngame tandi ithana mo opeya, nangame nda kwatelwa mo, opo tu vule oku yi kwatakanitha kumwe. Uukumwe. Kaku na we oshinima oshaanawa sha fa uukumwe. Omundonga ngele owe mu lombwele to ti, Ino ya ko hu. Ote ku lombwele ta ti, Otandi ya nee. Shaa wa tinda, ita yi we, ota galuka. Nde shi mono momukokomoko guule woomvula ndatu ne, sho nda kala nane pethimbo alihe ndyo inaandi hala okutumbula yimwe mbyono ya pita, oshoka pamwe otayi ka ninga iilalo kwaambono ya li ya ehamekwa. Muno nda koneke mo kutya Nondi itayele oshitya shOshindonga shono tashi ti, Kaku na okadhila okalayi nomayi gako. Shono mwa li tamu kondjele ondi shi shi, nonde ke shi dhimbulula koominute dha hugunina kutya omithigululwakalo dheni, oohedhi dhookuku, shono ne mwa hala, osho mwa hala okulangela onga okadhila ke li pomayi gako, ke ga gamena kaaga lokwe. Mendjavela okwa ti, Aaye omumati e na omutima iha tila, o aluhe ote ku pula, oha pwaakene, ye ota landula. Aaye, kaku na omuntu ha vulu okukala omukwaniilwa e na oonkondo kee na oshigwana shi li konima. Kaku na omukwaniilwa ha kotha kee na aamati ye ya shi kutya oyaandjawo. Ngaye ondi li moshigwana shaayetu. Osho sha tokola ndi thikame e tashi ti otatu ku gamene. Onkene inandi tila, onda kala ndi na omukumo sigo okonena ndji. O Vice President Nangolo Mbumba ye eli wo omutekulu gwandje. Ngele opu na ngo a hala okutseya na ka pule Manene. Eh, onda pandula. Sho wa li wa tondoka ondjila ondendeka e to ya huno kOndonga, tu ye tu kaleni pamwe. Ino tila kutuye pamwe okwaakwiya kwiizi poiteta. Ino tila okweenda omausiku ngaashi we shi lombwele ndje owe ya ngaa. Ashike kapu na we gumwe ta vulu okutula emanya li na oonkondo koshilandopangelo shaandjeni shi ye pombanda kaayi shi ngweye. Onda hala nee wu shune kutatekulu Presidende Godfrey Hage Geingob. Ngaashi e ku tumu, to mu lombwele to ti, Omumati gwakuume koye ngwiya a tulwa hwiya ota ti, ye oku li a shambekela nomaako gaali okutaamba ooveta dhepangelo. Oku li a tegelela kehe elombwelo tali zi komupresitende lyu uka kOndonga li kale lya tulwa miilonga. Otu li twi itayela kutya oye omutse gwelelo lyoshilongo shaNamibia. Nokatu na we ngono tatu simaneke, kakele pwe ke ya gumwe ta tulwa po pamulandu ngaashi ya yile po. Minista Peya, eh, ambala onda longo nangweye ngayingeyi, tashi ti oomvula ngika ngaa dhili pumbali mpono, nde ku monitha iihuna, olundji nge tandi adhika kiinima tayi gumu kepangelo, Onda tumu kungoye aanambelewa yoye kutya mupuleni utale oshilyo osha simana ngaa ngaye ndi ye po mpano. Olundji owa pe ndje omayele nomadhiladhilo ge li nawa. Nolwahugunina nga wa pe ndje owa ti, ano Shuumbwa okwa hala owala okukala meembo. Na thikame a ye. Ngele oye mu pe esimaneko ndyono lyuukwaniilwa, iilonga yawo, ye shampa ashike te shi ningi. Onde ku pandula ekwatathano lyoye onga ominista muuministili mono ndi li, itandi li etha, te tsikile noku ku pula, nongele opu na shimwe wa pumbwa shomithigululwakalo, oshoka ohungi yandje hayo noyoye, ila ashike wu ukilila kombala yandje, otatu popi e tatu mana ngaashi twa kala hatu shi ningi. Onda hala oku shi ninga tandi endelele omolwethimbo naakuluntu mbono ya kala ya kuutumba, idhidhimikilii ndje ngaa otandi endelele. Eh, monkalamwenyo yandje onda longele ooministili dhili ndatu, inandi hala ndi dhi dhimbwe ko. Nda longele oministili yoNDF mono ngaye nda kala omukwiita okuza koskeleta sigo tandi ya kuunambelewa uukuluntu. Nde mu pandula sho ngaye nda kala te vulu okupondola nokweenda muudhigu omolwotraininga ndji mwa pendje nomikalo dhopaukwiita ndhono nde ende mudho kaadhi na henda. Comrade Minister goNDF gwetanga lyetu, nande pathimbo ndiya hangweye wa li ko, ohaku tiwa ngweye shi uukongo wondjamba, Haangwala ha ka kongo ondjamba kaya na ngu enda nomukongo gondjamba ota vulu okuya mo muukongo. Eh, Minista Sacky, nda longo nangweye ngika oto dhimbulukwa ethimbo ndiya tuli nangweye kOmbaye manga wu li ongweye to wilike okakomisi heya ka popiwa mpa. Eh, nda tseya ngaa nee ngomugundjuka omukwetu ngaashi ngaye nande twi ivule kashona, ashike okaana okamukuluntu ye omukuluntu ogwakaana. Eh, shi nda ganithwa mpano okwa tiwa ndi longe moshili muuyuuki, sha faathana naanaa ngaashi wa tumine mbeya yetu ganithe miilonga yoye yi na sha noCommunity Court, mono ngaye ndi li omupanguli nomutokolihapu melelo lyOndonga. Otatu tsikile nekwatathano lyi li nawa, te tsikile okwiiyutha kooveta dhoye, ndi longe nuuyuuki ngaashi nde shi lombwelwa mpano nongaashi we shi lombwela ndje. Otandi kala aluhe ndi li pungweye mpono, oshoka ongweye omuntu gwahugunina ndi na okupula ngele tashi ya kooveta. Owa pewa oshinakugwanithwa shokukala ominista yuuyuuki, notatu tumbu aluhe uuyuuki twe wu ukitha kungweye. Kaatu ku yonene iilonga yoye. Twe ku pandula unene kuume, nonando eh, oondjamba odha pumba kadhi mo muukongo welele lyOndonga ando otwe ku kongele ondjamba to lyalyakaniye nayo mpo. Eh, onakuyiwa yoshilongo shOndonga Amuhe onda hala mu italele mefano lya tate omukwaniilwa, ne tamu koneke ishewe kutya o ngono a trainingwa kependafule iha ka kala we a fa ependafule, oha ka vula po. Onkene onda hala ndi mu lombwele kutya onakuyiwa yoshilongo shOndonga otii ka kambadhala pamwe nane nopa kehe gumwe, opo ndi kale nda gwedha ko shono ookuku ya li inaaya gwedha ko, naashono mu uvite kutya oye shi kanitha pathimbo lyawo, ngele omwa hala tu shi fululule, shampa tamu shi eta itaashi idhenge mumwe nekotampango lyoshilongo, otii shi taamba notatu shi galulii mo momithigululwakalo dhetu. O, aakwaniilwa aasimaneki, otatu ipumbu naayehe mu li mo. Ah, omu shi ndje nawa. Omwa pewa ndje nale kutate omukwaniilwa komutumba gwaaleli yopamithigululwakalo. Omwa tuma ndje olundji, unene mewiliko lyatate Peya, ya kiilongo niilongo, opo ndi ka kalele po oCouncil of the Traditional Leader. Eh, okupewa ewiliko lyuukwaniilwa nokuninga omukwaniilwa gOndonga itashi ti onda dhini uukuluntu weni moshilonga. Ngame ondi li nena mpano koshipala sheni onda hala ndi mu lombwele kutya ondi li ashike katinkupulwapale gweni ngaashi twa kaleni tatekulu e na omwenyo no inamu tila okutuma ndje molwuukwaniilwa mbu po. Natu kaleni pamwe. Ngaashi nda kala nane, oyendji omwa kala nokudhengela ndje ongodhi tamu pe ndje omukumo, mwa pa ndje omalaka ga honga gokuulikila ndje kutya omulumentu owu na okweenda muudhigu, oshoka ngele ino enda mo, nena monkalamwenyo oto ka kala wa fa mbono ye li mo kaaye na shi taya hokolola, sho kashi shi oshaanawa. Olupandu Nandi hala okudhimbwa ko omukadhona gwandje ngu nda kuthile kOnayena. Aluhe ohandi mu lombwele kutya oku na ongushu yaakulukadhi Aafulika mbono ye li oyo haya kwathele aasamane yawo. Osha popiwa kuMeendjavela mpano kutya iinima ayihe Nzayi ta ningi okwa li teyi ningi pashikulukadhi e li konima yaasamane ngaashi naanaa aakulukadhi yu utha. Onda hala ashike ndi ku pandule mukadhona gwandje momukokomoko aguhe ngono guudhigu twa zi, wa kwatelwa mo nokelondo lyombinzi nokuli, ashike owi idhidhimike. Ino hadhuka po wu shune keembo mukwetu ku shi othigwa wa fa ndje, owu na ootate goye nameme goye, ashike otwa kala pamwe, tatu mono iihuna pamwe. Nde ku pandula mukadhona gwandje. Ote tsikile noku ku simaneka. Aalenga yayetu aye kaku na omuntu ha pe omuyendanandjila ohi ye ta pe omwana eyoka. Aye otandi mu pe ohi nongele opu na eyoka hali liwa Shampa lya telekwa nawa otandi pe ashike omunyendanandjila a ka thike ngaa nomwenyo gwe kutayi. Nde mu pandula aamati akwetu, shino mwa ningi kashi shi ashike oshinima sha nanena, omwa ningi mwa landula ashike moompadhi dhaambono ya tumbulwa kuminista mpano, Ookatau Kakondo noonamupala gwaAmoomo ngono yinakulu ya tate Shali Kamati nguno a zaleke ndje onkutuwa mpano. Ina puka, oku li moompadhi dhooyinakulu oyo haye shi ningi mOndonga, notu shi shi kutya otamu longo iilonga yeni. NAandonga konekeni nee kutya omandengu ngeya ga ka lala oga thiga mo olutapo, aamati omo ye li Aandonga otaye ki imbwa ashike shaashi aanamwenyo otu hole okuimba aantu nge ya si. Ya, inandi hala okudhimbwa ko ekodi naNtulula Linouta. Elenga lyokongula yaNetanga, tate Shimweetheleni ngono e tu thigi po sho twa adhika tu li mevundakano muno, ashike omulumentu ngono a si e na omukumo, e li moshipangelo to mu pula kutya owu li nawa ota ti ee, omwenyo owu yadi mo. Otamu yi ngoo komesho ndishi? O, onde mu simaneka notandi mu pandula nande ke po mpano, nondu uvite kutya ota ka kala omukwampungu itaatu ke mu dhimbwa. Pamwe natate omukwaniilwa. Tate Kauluma Immanuel Elifas, ngono ngaye nda kutha oshinakugwanithwa shino kuye. Olundji ngele nda kala naye, ote ku lombwele ta ti ngele owa hala okwiikunda, inda pokuma kaape na omiti ne kaapu na kwena, shaashi ngawo otashi ku pe kutya kape na muntu. Ngweye ishewe dhimbulukwa kutya kapu na mpa kaape na uudhigu. Kehe pamwe to ope na uudhigu, owa pumbwa ashike okwoopalekwa komuntu. Ohawu etwa komuntu. wo tawu opalekwa komuntu. Tate omukwaniilwa ota ti, Kakele, shi wu na okutseya oshino, omulumentu wu na uudhigu owu na okwiilonga okukala mokati kaalumentu aakweni wu na uudhigu, ndele ito dhimbululwa. Te tsikile nokundhimbulukwa miitya mbyono ye yi pa ndje, ya kumika ndje, noya longa ndje ndi kale onga omulumentu ndi li mokati kaalumentu aakwetu, oshoka tate ngame okwa si nale ndi li omumati omugundjuka, nonda kala ashike te ya minine maasamane mbo ndu uvite kutya oyo ye li mepipi lyatate notaya vulu okukwathela ndje, ashike osha kwatha ndje. Nda pandula. Ondi shi shi itamu ka etha ndje ngaashi mwa zi nangaye manga kuku e na omwenyo. Ondi shi shi otatu ka endeni pamwe sigo ethimbo lyandje ndyono ngaye wo tamu ka ithana ndje omukwampungu, ko taku tsikile mbo taa ka tsikila ko. Oshinakugwanithwa kehe mwe shi popi mpano, oshinakugwanithwa kehe ngaye ndi na oku shi ninga moshilongo shOndonga, otii ka thiga nde shi ninga, nondi shi shi kutya mba taa ka kala po otaya ka mona ngaa kutya okwa li ku na aahiki yoongongi yo aahiki wo yokukalamwenyo. Omuwiliki omusimanekwa, ngele onda hulile manga mpano.